Bonbon Farm. Kali ini kita akan mengulas untuk mengobati mata ayam yang selot dan ngorok. Nanti kita akan buat racikan-racikannya di rumah saya. Let's go! Oke teman-teman, kita akan meracik obat untuk mengobati ayam snot dikala musim pancaroba ini. Ayo kita perkenalkan satu-satu bahan-bahannya. Ini teman-teman udah tahu belum? Ini daun kelor. Memang sudah susah untuk dicarinya, tapi masih banyak di tempat kita. Jahe, kunyit, bawang putih, gula merah, jeruk nipis. Yuk kita mulai mencoba untuk meraciknya. Jangan lupa rokok untuk dioleskan ke mata ayamnya nanti setelah kita kasih jamunya. Oke teman-teman, kita mulai untuk meraciknya satu persatu ya. Ya, kita masukkan bawang putihnya, kita ulek bersama daun kelornya. Kita tumbuk perlahan supaya dia halus. Ini sangat dahsyat nih untuk mengobati ayam snot, ayam cacingan di mata. Kita masukkan kunyit, kita kupas dulu kulitnya supaya bersih ya. Satu persatu bahan-bahannya kita masukin, kita aduk halus. Ya teman-teman, ini yang sudah kita campur dengan air dan sudah kita saring obatannya. Jangan lupa satu lagi yang akan kita campur bahannya, yaitu jeruk nipis. Yuk kita belah dulu jeruk nipisnya. Cukup setengah aja ya, nggak perlu banyak-banyak. Kita saring lagi.
Nah, udah semua sudah tercampur. Nanti kita akan siapkan untuk memberikan kepada ayam yang sedang. Oke teman-teman, selesai sudah kita untuk meracik untuk mengobati ayam kesayangan kita yang sedang senot dan ngorok. Oh iya, satu lagi kawan-kawan, jangan lupa ini rokoknya, tapi bukan buat kita hisap ya. Ini untuk dicampur dengan air putih dan kita oleskan ke ayam yang sedang senot. Oke, jangan lupa juga alat sepetnya untuk kita masukkan ke dalam mulut ayam kesayangan kita. Oke kawan-kawan, kita sudah selesai untuk meracik obat untuk mengobati ayam yang sedang ngorok dan senot. Nanti kita akan memberikannya kepada ayam kesayangan kita di kandang kita. Come on. Oke kawan-kawan, sekarang sudah sampai di kandang Bonbon Farm Cibubur. Sekarang waktunya untuk memberikan obat untuk ayam kita yang sedang senot. Let's go. Teman-teman, ini ayam saya kesayangan saya Pacek yang sedang kena senot. Kita akan mengobatinya dengan obat yang sudah kita racik. Hey guys, nah ini dia lagi sedang sakit senot ya. Sakit senot, makan juga berkurang, jadi bantu sama ngorok juga. Sekarang kita akan obati dengan racikan yang sudah kita buat. Kita aduk dulu biar bercampur. Jangan lupa kita siapkan sepletannya untuk kita masukkan ke dalam mulutnya. Ini guys, kita obati ayam yang sudah senot. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kita masukkan. Oh, pelan, sedikit, yang penting masuk. Masuk lagi. Nah. Karena matanya sudah bengkak, kita olesin. Kita sedikit olesin supaya bengkaknya hilang. Ini senot ini karena ada cacing di dalam matanya ini. Kita olesin, cari obat yang masuknya udah. Ini obat racikan yang dari luar ya. Nah itu udah, ini ayam berarti udah 2-3 harian ya senot bengkak. Asal rutin memberikannya juga kasih
ayam kita akan sembuh. Oke, kita putasin lagi. Dalam matanya. Nah, cukup. Itu tuh teman-teman, itu tadi pemberian tips untuk penyakit ayam yang sedang snot. Nanti tunggu konten saya berikutnya di channel Bonbon Farm Cibubur. Oke kawan-kawan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.